Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mohon maaf sebelumnya Gus. Nama saya Abdullah. Saya dari Alas Bulu, Kecamatan Wongsorjo. Langsung saja Gus. Ini kan hanya timbangani, nggak ada yang nanya gitu Gus. Jadi saya nanya. Pertanyaan saya hanya satu Gus. Apa bedanya zikir dengan sholat? Kalau memang lebih utama zikir, apakah tidak perlu sholat? Itu pertanyaan saya Gus. Untuk selanjutnya mungkin menyusul nanti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Fa'budni aqimis sholat li dzikri. Tegakkanlah sholat dan jadikan sholat itu untuk mengingat padaku. Pertanyaannya, perbedaan antara zikir dengan sholat. Apakah perlu? Kalau sudah zikir itu tidak usah sholat. Nah, ini pertanyaan lagi. Pun. Secara lugat, zikir dan sholat. Zikir adalah ingat. Az-zikru utawi zikir secara lugat adalah ingat. As-sholah ay ad-du'a. Sholat itu secara lugat maknanya artinya adalah berdoa. Berdoa berarti meminta. Ini acara secara lugat loh ya. Arti bahasa. Secara istilah sekarang, zikir itu adalah sadarnya hati terhadap apapun yang terjadi, semata-mata yang berperan hanyalah Allah. Walillah lan iku tetep kedue Allah. Opo al musyriku utawi jagat etan wal maghribu lan jagat kulon. Walillah lan iku tetep kedue Allah dalam pengertian yang berkuasa, yang berperan, yang memperjalankan dan lain sebagainya. Bapak Ibu, hati bisanya sadar dan menyadari bahwasanya semua yang berperan itu adalah hidup atau Allah, harus lewat sirul asrar. Mboten lewat akal. Nek lewat akal dadine makhluk. Contoh, nyun sewu. Kula saya keluar rumah. Tepat di depan rumah itu jalan raya. Di jalan raya itu berlalu lalang sepeda motor. Anak kecil nyebrang kemudian ditabrak sepeda motor. Kalau akal ngomong, yang nabrak adalah sepeda motor yang dikendalikan si B. Terus yang ditabrak si A. Akal pasti jawab di situ. Enggak mungkin akal jawab si C, karena akal lewat mata kasat sendiri tahu yang nabrak si A. Gak mungkin akal itu bisa ingat kalau itu Allah, gak bisa Pak. Sebab ingat itu kepada Allah tempatnya di hati.
Kalau di makhluk ingatnya di akal. Nggak bisa. Terus akal itu ingat itu Allah yang memperjalankan, nggak bisa Pak. Nggak bisa. Ini juga dituangkan dalam satu sejarah Mi'raj Rasulullah. Mengapa? Malaikat Munkar Nakir, malaikat Muqarrabin termasuk Jibril ketika saat beliau Rasulullah Muhammad ke Sidratul Muntaha enggak mau ikut karena akal. Buruk gambare jaran nggih, ndasi awake jaran, ndasi wong wedok ayu. Apa kok yang parkir pisan gak melok? Nafsu, gak iso. Loh, di sini Pak, di sini. Akal mesti jawab yang nabrak si B. Karena akal lewat mata buktinya sendiri, iku si A. Yang ditubruk si B. Yang bisa menjawab semuanya itu hafalnya Allah adalah itulah zikir. Secara istilah. Terus sholat. Secara istilah adalah diawali dengan takbir. Awaluhu bitakbirin wa akhiru bisalamin. Awal diawali takbir, dipungkasi, diakhiri salam. Itu sholat. Nah, sekarang bagaimana mensinkronkan antara sholat dengan zikir? Wis, sholat iku ibarat nyun sewu Pak, jeruk iki kulite. Zikir iku isine. Pada umumnya yang diterima orang, yang diharapkan orang, itu adalah hasil dari sebuah jeruk, itu adalah isinya. Sing tak masuk isi sing digolek ini kalau jeruk ini gini. Buah yang dimakan. Aku yakin monyet mawon nek diduki gedang utawa jeruk kulite mboten ditedom mboten dimakan. Aku yakin. Apa mana jenengan? Lah ngoten nggih bahasane nggih. Napa malih jenengan? Mangkane dawuh Allah fa'budni aqimis shalah li dzikri. Jadikan salat itu untuk mengingat padaku. Jadikan syariat iku sebagai tumpaan panjenengan iki bisa makrifat pada Allah. Inilah wejangan sing nomor 4 sing kula sampekno bar beat niku dadekno ij'alu asyariata bil haqiqatin ila ma'rifatillah. Dadekno syariat yang berlaku pada dirimu jadi hakikat yang kesemuanya dalam rangka nuju makrifat pada Allah. Ya iki toh sing diisarana Kanjeng Nabi sallu kama raaitumuni usolli. Ngene iki. Ngaji nyewante ngene enak, Pak. Nyewante. Lebih nyewante ngeten daripada ono panggung resmi ngono. Gak iso guyon. Nek ngene kan saged guyon titik-titik. Serius tapi guyon tapi serius ngono lah. Dan akeh masuke ngeten. Dadi salat minangka kulit iki, zikir minangka isinya. Intinya. Jadi bagaimana caranya kita salat iku bisa menjadikan nilai zikir nang Allah. Teori mengatakan dalam
dalam sebuah ayat Allah, wa qumu lillahi qanitin ay khosyiin. Wajib salat iku khusyuk. Hati tidak akan bisa khusyuk manakala hati belum sampai makrifat pada Allah. Lah, teorine carane piye wis sirul asr ojo sampak jenengan lepas waktu kawitan takbir sampak salam. Wonten berikut teorine. Nyun sewu iki gak menjamin, tapi aku gak ngilok nih. Gak menjamin tapi gak ngilok nih. Walaupun panjenengan tahu maknani bacaane salat, gak iso atimu khusyuk. Walaupun kau dorong hu Allah terus, gak iso. Jikalau kau tidak mengerti sirul asrar. Pun titik niku. Nek gak percaya takokno dulur-dulur sing ngalim mukhadarae atau ngalim di dalam thariqahe. Sebab thariqah iku awak dhewe diweni pengajaran cukup dzikir sir. Niku tok. Sirul asal enggak mungkin. Iku nggone ning hakikat kok. Lah ketemune wonten Al-Qur'anul Qadim, ning Al-Qur'anul Karim mboten wonten. Al-Qur'an Karim niku isyarah rupa wadhkur isma. Lah jeneng wadhkur ilingo sira Muhammad isma rabbika ing jenenge pangeran ira. Wadhkur nyebuta sira isma rabbuka ing jenenge pangeran ira. Iqra bismi rabbika jeneng bismillah kelawan nyebut jenenge Allah. Bisa. Aku sampak ngompol rek. Ngompol aku lho niku, kok teles. Gak kerasa kula. Bapak Ibu hadirin rahimakumullah. Bisa salat iku dadi zikir sampean. Dengan zikir itu akhirnya bisa khudur salat jenengan. Bisa khusyuk salat sampean manakala tidak melepas sirul asrar. Pertanyaan yang kedua, kalau sudah zikir, kalau sholat itu sudah bisa kita jadikan zikir dan sholat itu katanya syariat, ya kulit, yang dipentingkan zikir. Umpama aku gak sholat coro syariat, terus saya itu melakukan syariat lain, aktivitas lain, tapi nang atiku zikir nang Allah bagaimana? Ding tak dung, ayo jawaban. Walau abot ayat iki tetap tak sebut tak sampai no. Walaupun resikonya saya dihujat, banyak orang-orang yang alim di dalam muhadharah, mukasyafah, hanya itu tidak akan menjadikan saya tidak mengucapkan, menyampaikan. Berhubung ono pitakon, tak jawab. Pitakonnya kan gini pertanyaannya. Kalau sholat itu sudah saya jadikan sebagai zikir nang Allah, umpomo fisik saya enggak sholat tapi hatiku lo zikir, boleh enggak? Nah itu katanya dah. Pertanyaan anda dah. Tak jawab. Dalam rangka menuju menghadap dan bertemu pada Allah itu ada sistem dua. Sistem wasilun dengan sistem majdubun. Apa sistem wasilun itu? Sistem di mana jenengan kali kula akal iki masih berfungsi. Akhirnya dibahasno ilmune, teorine. Makanya tak bahasno teorine ya Allah untuk mempermudah panjenengan untuk menghadap Allah.
Atau boleh saya katakan sistem wasilun itu sistem yang tidak ada kontradiksi dengan golongan golongan umum. Karena masih menjaga marwah hukum syariah. Tetapi kesyariatannya tadi, kulit tadi, selalu beliau jadikan sebagai wasilah tumpaan kendaraan untuk bertemu Allah. Jadi syariat itu tadi hakikat untuk menuju ma'rifat. Konsekuensinya ada dua. Beliau ninggalno larangan, jalakno perintah. Ketika beliau menjalankan perintah, otomatis dikatakan ma'rifat. Dia tidak merasa yang berperan. Hatinya disibukkan menetapkan Allah yang berperan. Iki wasilun. Wis. Terus sistem yang kedua adalah majdubun. Enggak perlu kalau ajarne masalah bab dzikir asyhadu iku piye, la ilaha iku piye, bagaimana ilo mboten. Wis ngger. Gelem gak gelem nganuta tak wejangno. Situk ringkes terus awakmu laku. Napa Mbah? Menungso kaya awakmu kan ana jasate ana roe. Nggih Mbah. Raga iku sangka ndi? Roh iku sangka ndi? Balik nang ndi? Cara Jawa Pak nggih? Cara Jawa. Kuwi kudu iso sak ngerti sangkan paraning dumadi. Tak princino. Raga iku nggen lungguhe nafsu nafsiyah ambek amarah yaiku geni ambek angin. Isine panas. Mula nek gak dikeki karepe mesti muring-muring. Nek gak cocok teko karepe jasad muring-muring. Sebabe sangka geni ambek angin. Loro ngger. Roh iku sangka urip. Roh iku sangka urip. Urip iku engko akan nanti kamu harus balik nang urip maneh. Dari hidup ke hidup. Iku maksudnya sangkan paraning lah dalane piye Mbah? Nek sesuk iku jasadku ya asal lemah balik nang lemah, terus roh iki mang saking urip balik nang urip. Wis ngger sibukno atimu zikir Allah, Allah, Allah. Tawarus ojo ngereken urusan jopo. Dengan begitu nanti awakmu akan ngerti sing tak maksud telenge ati. Ning jero telenge ati iku ana bimbingan sirul asrar. Barulah engko awakmu ketemu urip nek cara Syekh Siti Jenar jenenge manunggaling kawula Gusti. Wis kuwi ngger lakonono. Dadi ngelmune gak ngerti ketemu alam apa bingung, Pak. Bingung. Lho estu bingung. Iki nek dikomentari ulama ahli tahqiq sing wonten wasilun, sing dereng duduk di titik kosong, zil mudil. Sesat dan menyesatkan. Akhirnya lewat dalan majedub iki Allah narik akale dheke saking bingunge ono kono akal dijokok Gusti Allah gendeng jare wong liya. Ya ngoten nggih. Akhirnya bagaimana? Napa sing ditausiahno? Napa sing badhe diwejangke yang berupa tabligh. Jadi mboten beto sifat apat sidik fatona amanah tablighe mboten enten. Dadi wa ahlikum naro mboten enten. Lah nek ditakoni, "Kang, Pak, dari mana?" Jawabe, "Sabiku mana?" Telu. Lah mboten nyambung sih. Tidak nyambung. Lah wong majedub lho, Pak. Majedub, dia itu majedub. Tapi iku wali Allah.
wali Allah yang ditaruh di khos. Lan jenengan nggak sistem wasilun diletakkan di khawasul khawas. Jadi sampai jawab dewi mau oleh dengan catatan bla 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 bla. Tapi karakter wasilun yang sudah sampai di titik kosong ikut diletakkan di khawasul khawas, mongko semua aktivitas dohir beliau jadikan sebagai tumpaan kendaraan untuk bertemu Allah. Akhirnya gimbaten dilakni wong. Lah nek sing majedu pun siap-siap dilakno. Sesat kae. Sesat kae. Sembarang ditinggal. Lah niki bagi panjenengan sing kaya ngene tidak ada hukum yang bisa menyentuh. Berarti ora apa-apa. Mbun dipelintir niki. Mbun dipelintir. Sebab wong sing bi ghairi aklin ditarik akale nang Allah. Ojo maneh hukum syariat iso ndeteksi ngukumi. Hukum KUHP nek ana wong gendeng njotosi wong ya gak kira dihukum. Jelas nggih? Nah, berarti oleh di tempat mana, gak oleh di tempat mana.